Nagrywa? Au. Nie, co mi strzeliło. Mam gumkę na tym? Co cię jeszcze da? Nikt, mówię gumkę. No, no. Wszystkie masz? Magazynki pełne? Hello. No. No. Co? No. Bingo. No. Bingo. Gala. Bingo. Bingo. Powiem ci, że w budynkach za długa ta broń jest, cały czas zahaczałem. No, stop. Co? No, stop. Respawn jest tam. Respawn jest tam. Nie no, to jest fajne, Elsham jest fajny. Worst thing is I can see our respawn point from where they're sitting them. Tak przerwałeś. Co przerwa? Tam zacofałeś na chwilę. A, bo coś mi przeszkadza w bucie. Ja nie mogę przestać, bo tu nic dużo chodzi. Just keep following the chap in the boonie, he'll take you down. Look right, lad. Szybko tu czas leciał. Którędy atakujemy? Tu? Od tyłu czy jak? Co? Co wiesz? No. Ja bym radził może od tyłu, z boku, tak? Quickly look at me. Hello. Lads, fall in. Listen in. You've got two respawn points. First one being the bags that are set up in a line where James was stood. We all saw that, yeah? Yeah. Your second one is the new ridge flag on this left side. So if you see three bridges, directly in front of it, you'll see the ridge flag. It's a blue flag on the side of the hill. Yeah? Happy? Yeah. Happy? Right, James, stand by. Mate, I'm going round properly. Ready? Are you running? I'm not running. No, I'm not running. No. We'll walk. We've got plenty of time. We'll walk. Where we was defending, I'm going to tap on that side, throw smoke to shit, and then get in on that end. Can I run and then wait? Yeah, go. You can Nie? No. Widzisz? Yeah. Hit! Come on, Oskar, leć! Do tego drzewa!
I'm walking! Okay. Alright. Co? Grałem się w takich bundlu kijek No. i nie wiedzieli skąd strzelałem. Empty. Dali tam, w tym krzaku tam. Gdzie? Nie wiedzieli. Co? Ale potem jak to wiedzieli. Wiedzieli skąd to wiedzieli. Super. No stąd. Chodził tu do samego okna. Tak? A. Idiota. I wyszedł. A tu? Come on, boys, we're nearly there. We need to push in as one. No. Mam pomysł. No. Tu nic nie zrobimy. No nie, musimy pójść. Nie pójdź. Tam ci dzieje specjalnie. No. Czekaj, już. Prawo. Tędy? Nie wiem, jak do brzegu, dobra? Nie przejdziemy tam góry. Idziemy? Nie przejdziemy góry, ja bym leciał prosto. Prosto? No, do tej budki. No. Dawaj, cover się, a ty biegnij. Nie, ja idę do tej pory. Co dawaj? 3, 2, 1. Go, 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 go. You try go front to building. I'm going to try and get to the front first building. 3, 2, 1, going. Hit. They've got that track there. Oh, Have to be a bit more stealthy, I'll do that thing. you try the same way or we go different? Let me do different one. I'm going to try going wide. Ten. Wait, Marcus. I cover window. Come on, Mark, now. No. Hit. I say go, two goes into the building, cover fire, and we'll push around. 2 left, 2 right. It's all hit. Let's go! Oscar! Oscar! Oscar!
Czekaj! Wołam cię! Chciałem strzelić cię. Strzelił w dupę? No, bolało? Co? Ale jak ci poszło? No dobrze. A co jest? O! Oskar! Nagrywasz jeszcze? Nie, co? No, To 45 minut? no. Co? Nie widzę tego zrobić, no. Mam siłę. Ach, nie widzę cię dużo w bitwie. Nie? Nie, widzę, że jesteś bardziej taki... Weź, nie wiem, gdzieś jesteś w przodzie, ale nie widzę cię cały czas. Musiałam znowu dziecko nauczyć na drugiej drużynie, nie? A? Że on się bał już kurwa zejść, A. że dostanie przeze mnie. Ten dzieciak boi się na razie. Daj mi się na razie. Chce ci się? Nie,